Bogi toka ni Lotulevu, bogi duatani toka malta nikua dau a tukuni tu na bogi ni karamaca. Thirsty Thursday, vei kemuni kece sara na wekada, so beka sara baci soso yaqona toka ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati. Ka vaka tale kina vei kemuni kece sara na wekada, kau ni dau vata voli mai qori na noda veikorokoro, ena veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni, ena colo ni noda vanua. Dua na nodaru sere vou sa tu vata, tu vakarau tu me na talanoataki ni vei keda mai na matasere rogo ena noda vanua. Na nodratou sere vou oqo sa biu mai na se tavoci sara na vica na vula sa oti. Ia, nikua, au a rogoca kina na, au raica kina na kena italanoa, kau nanuma me mai talanoataki sara vei keda. Vakabauta ni vuqa vei kemuni ni sa dau rogorogoca tiko beka na sere oqo ena vatavata ni YouTube. Ia, so beka era sega ni kila tiko na ibalebale ni talanoa ni sere oqo. Nikua sara ga au sa qai raica toka kina na italanoa ni sere oqo ka. Kida vei kemuni kece tiko na wekada, o ni dau vata voli mai, o ni sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua ena Facebook page ni Viti FM. Vei kemuni kece sara na wekada, o ni dau vata voli mai vale, dau dadabe tu beka qori i vale, vakavuvale, ra vuli soni tiko na gone, vasaga tiko beka o nana, soso yaqona tiko beka. Vakakina vei kemuni kece sara na dau vata voli mai ena noda veikorokoro ena veivanua kece sara ni qaravi itavi. Tione Kumete, bula vinaka sir, vinaka vakalevu na veiqaravi kei na veisemati ena bogi vinaka edaidai, e. Vakanuinui vinaka tu ga yani vei kemuni kece tale ga na wekada, kau ni dau vata voli mai ena tani, ena vanua sema voli mai kina, vakabauta ni didi tiko na gauna vata tale kina draki, batabata sara tiko na draki na gauna qoka ena koro turaga e Suva. E sega ni macala na vanua sema tiko mai kina vanua tani, de qai snow tu beka mai sena dau qori. Se baci. Na vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena dau namaki tu na io kula vakarautaki ni nodaru sere vou, e. Au bula tale vei kemuni kece sara na wekada ni dau vata voli tale ga mai na noda veitolo ni gaunisala, vei kemuni kece sara na draiva ni veitaulili, vei kemuni kece tale ga na kena pasidia. Au ni sarasara tiko mai na bogi vinaka nikua, gole tiko beka i vale, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai, e. Au bula tale vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tiko mai ena bogi vinaka nikua, ni bula vinaka mai Samuel Rakalavu, dou bula vinaka mai Saint Kilda. Saint Kilda mai Malevani, che Melbourne. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei Tione Kumete, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati, vinaka vakalevu na wekaqu na sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, e. Vata tale kina vakabula tale vei kemuni kece tale ga na dau vata voli mai na veivanua kece sara ni soso yaqona. Vakacaga tu qo na soso yaqona. Batabata tiko na draki, lose vasoko veitaravi. Na sere vou ena Viti FM. Isa dina sara na nodaru. Ni kece sara na wekada, ni dau nanamaki tu mai na yawa ni nodaru sere vou kei na kena italanoa, e nomuni itokani sa mudigitaki. Vakabula tale vei kemuni kece sara na wekada, au ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na wekada, au ni sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Vakabula tale vei Tione Kumete, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Vaka kina vei Life and Ma, bula maleka, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece tale ga na dau vata voli mai vanua tani, vata tale kina na noda veiyanuyanu kei na veikorokoro, na veitaudaku ni tauni, na colo ni noda vanua. Vei kemuni kece na dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi na noda vanua. So beka ra soso yaqona toka, Thursday, Thursday. Ena baci soso yaqona toka na dua na ba. Na vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati. Gade, Lesi ki Tuvalu, dou bula vinaka ma. O gai, o Gade, sema sara tu mai Samabula. Vata tale kina vei Life and Ma, dou bula maleka, maleka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Eban Kingsman, sere me qai voti ga vei iratou na Geelong Boys e New South Wales mai Australia. Vata tale kina vei Cika Kamikamica, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Na mamucu tu yani vei Finau, bula vinaka, malo, malo bula. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakanuinui vinaka tu yani. Buna Vakabua, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece sara na wekada. Se tavoci ena vica na vula sa oti ena vatavata ni YouTube. Ia nikua au nanuma mo na sere voutaka baleta niu sa qai mai raica na kena italanoa ni sere qoka mai vei iratou na matasere na The West Fiji. Da kila vinaka na matasere qo na The West Fiji, e kena iliuliu tiko o Suliasi Ulilakeba. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na matasere na The West Fiji. Na se matasere qo kena iliuliu tiko, liutaka tiko na turaga qoka o Suliasi Ulilakeba. Ka Na yaca ni nodaru sere vou tiko, au nanuma me na sere vou tu na bogi vinaka nikua, na yaca ni sere na Papa. Yaca ni sere vou ena bogi vinaka nikua na Papa. E a vola ga na talanoa ni sere oqo ko Sulia Sulila Keba, katoni na vola ni katokatoni na Baka Production mai Ba. Ka katona sara ga o Sulia Sulila Keba na sere oqo, ka. Na kena yaloyalo ka vaka ni na sema mai na Facebook page, na wati oqo ka ena vakaraitaka kina kena yaloyalo ni sere oqo ka. Ia katoni na yaloyalo ni sere oqo ka mai Nukuloa, mai Ba. Ka veitaba voli kina na cameraman o Savenaca. Na yaca ni sere Noqu Papa e me baleta sara ga na cauravou. Kena italanoa tiko me baleta e dua na cauravou ka leqa mai na Ellington Wharf. Ka kila ka samitaki ni bikai koya ena sogo ni waqa. Rau se qai mai veikilai lekaleka toka ga kei nona itau ka cakacaka voli ga mai Cook Island. E ka ni rarawa ni sa mai kacivi koso tale nona bula. Rau veikilai lekaleka koso ga kei nona itau bula tiko voli mai Cook Island. Qai mai kacivi koso tale nona bula. E cai e cauravou o Sakinasa Vakasama. Na cauravou ni veidovi mai Rukua. O Sakinasa Vakasama Veidovi, na cauravou ni Rukua mai Beqa. Na yaca i cauravou oqo mai yaca ni sere toka na Papa baleta ni rau dau veikacivi voli kina kei nona itau. Ka cavutu mai vanua so e Lomaiviti. E a sara ga na vuna mai yaca ni sere tiko na Papa baleta ni rau dau veikacivi tiko ena vosa oqo na Papa. Kei nona itau, e. Na cauravou oqo Sakinasa Vakasama. Rau dau veikacivi tiko mai kina kei nona itau, e. Na gone yalewa ni vanua so mai Lomaiviti. Turaga kei na marama, na voqa ni domodratou na The West Fiji. Ena talanoa ni sere Papa. Rawa ni na rogoca sara ga ka sarava tale ga na kena yaloyalo. Sema ga ni na Facebook page ni Viti FM, e. Keimami sa calata, vuku lewe ni noqu tu vakayalo. Soba au tagi, levu ni noqu nanumi iko. Me rokovi tiko ga na lewa ni nodaru Kalou. Moce i noqu papa, au sa loloma yani. Vanua sogauna, Lomaiviti noqu igadigadi. Au na maroroya na nodaru veiyalayalati. Ki na mataka vou, daru qai lai veisotari. Kavene Serekia, na lili ni bula oqo. Somosomo papa isa noqu ka tale. Vakamosia na yalo, na ruku veiyawa. Somo papa isa noqu na lomani. Somo papa isa noqu na lomani. Moce papa isa noqu da lomani. Vakavoti na talanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, mai vei iratou na matasere na The West Fiji. Ena yaca ni sere Papa Vaciriloma toka na italanoa ni nodaru sere vou, au nuitaka ni na taleitaka na kena italanoa na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Kena italanoa tiko dua na cauravou, na yacana o Sakinasa Vakasama Veidovi, cauravou ni Rukua mai Beqa. Mai kacivi koso na nona bula, ni mai oti toka na nodrau vakaitau vakalekaleka toka kei na nona itau, cava tu mai vanua so mai Lomaiviti. Oti toka na nodrau veitau vakalekaleka me vaka ni a tu vakacakacaka voli mai Cook Island, ka ni rawa ni mai kacivi koso tale na nona bula na cauravou oqo, ka. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada, au ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Vei Asia Rai Cabecabe, vakanuinui vinaka tale, bula vinaka, vata kina vei Tix Marakiwai, bula vinaka na sere me qai voti ga. Vei keitou na boys ni rara keitou musu dovu tiko mai Rakiraki. Ei, sa ara na yadra, vakanuinui vinaka tale. Peter Horace Junior, dou bula vinaka, vata kina vei Mary Makitawati. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Au nuitaka ni o na vakaukauwa tiko. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vata kina vei Milia Serilumi, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Pio Malo. Ni qai voti ga na sere vei keitou na gunu yaqona tiko qoka. Mai vei keitou na gunu yaqona tiko qoka, na Sigasiga ni Laca mai Serua, Alberto Allen, o Pes kei Tuni. Vata kina vei Vase Maca Bogi ni Valu, dou bula vinaka sarasara tiko mai Tiana Sing Place. Mai Seaqaqa. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai, e. Vata kina vei Urban Kingsman, me qai voti ga na sere. Vei iratou ni lala mai USA, o Bruce, o Noa, o Sake, o Serusi, vata kei Apenai, mai Kalkan, New South Wales, Australia, ratou ga na Geelong Boys, vakanuinui vinaka tu yani. Castro Courtney, Castro Courtney, Broken Hill, New South Wales, o Cama kei Saloti, vakanuinui vinaka tu yani. Wayne Bani Cakau, dou bula vinaka, me qai voti ga na sere vei keirau na yadra bogi tiko qo, Sawani Police Post. Vata kina vei Mark Cakau, mai Nakasi, sere me qai voti ga vei rau o Taitai kei Tutua, vakabibi ga vei Doroti kei Beti, rau vasaqa vakayakavi tiko. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, nanuma kevaka ni taleitaka na nodaru sere vou, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Me rawa ni ra sarava tale ga na kena italanoa o ira na wekada era se bera ni sarava. Maroroi tu na bula, nomuni itokani Samu Digitaki, me yacova tale na bogi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni kalougata, ni moce.